namanya MS Store Jaya, bisa ke Shopee, Lazada, TikTok. Silakan nih yang butuh produknya ini. Tuh ya, ini nanti bisa dibentuk begini nih. Tuh. Ya, silakan yang butuh produk kandangnya. Nih kalau ini yang ada ininya talinya udah ada nih. Tuh. Tinggal pasang begini, selesai. Tuh. Oke, ini nanti dikirim seperti ini bentuknya, ramping tipis tapi aman untuk burungnya. Silakan aja dicek link aja di